Guys, welcome back once again. Aji bi narukhi kene apni khan osor te mukbang video loi kena ahi ase. To aji laga tu hoile ekdam background tu highway ase. To aji khabole la tu mas hi ase. Dusra eku nai, boil ase. Aro etu yongjak, sin bia wala tu etu ase dei. Aro beer, local beer ase etu. To nakha ke de khata para. To chalo shuru kuribo, deri nahoa time te na. Aji tu bahar te ase na. Bishi chanda para bi sai thake, upai nai. Aji la mas tu etu ase dei. Ekdam pure ase. Kunba manu, ami bhat kha sai ase, thanda para. Sob kha tu moi bi huni ase tai khan upai na. Bajile khilabo. Etu sabji laga writer khan ase. To, guys, hoise. Etu khan kha khotom hua time te tu morning hoi jabo. So, see you in the next video. To enai support kuri thakibi de koina etu last kuri di ase. To yate para khotom kuribo.